Oota nüüd. Tere jälle siit Eesti Rahvusraamatukogust. Meie oleme Keiti Vilms ja Karl-Martin Sinijärv ja me räägime raamatutest. Praeguseks ajaks on suvi ennast juba kenasti käima jooksnud ja mulle küll tundub, et kõige muu hea hulgas on suvi ikkagi väga hea lugemise aeg, mispärast soovitame täna üsna mitut masti suve lugemist. Ma loodan, et läheb korralikult palavaks ja siis veel natukene palavamaks, sest siis on igasugune põhjendus olemas, mitte õue kobida, istuda rahulikult heas jahedas toas ja lugeda raamatuid. Või kuidas sul suvel selle raamatu lugemisega lood on? Jaa, tere ka minu poolt. No minul on suvise raamatu lugemisega nii nagu üldse on kogu aeg raamatu lugemisega, et kuna ma vabakutseline, siis minul on aega kogu aeg lugeda, mis muidugi ei tähenda seda, et ma seda kogu aeg teeksin, aga lühivorme ju ikka ja eks me siin mõnda asja siis saab täna ka soovitatud, mida ma suvel lugemiseks ette võtan. Mina kaukisin esimeseks välja seherduse toreda raamatu, mille pealkirjaks on Eesti looduslikud toidutaimed, sest lisaks lugemisele on suvi ka suurepärane söömise aeg. Teadagi on ka heinaaeg ja igasugust heina ja maltsa ja muud lõbusat, mida hamba alla panna, on siin raamatus tõesti päris palju. Pealt 200 taime ja mitmed üsnagi üllatuslikud vähemasti minu jaoks. No igaüks teab, et maasikas kõlbab süüa, eks ole, ja noh, isegi mingi naat ei ole tänapäeval enam üllatuslik, sest selliseid veireid kohti, kus kõiksugu niisugust rohekraami pakutakse, on päris palju olemas. Aga noh, näiteks see, et kuuske ja mändi kannatab teataval kombel valmistatuna toiduks tarvitada ja mitmeid muid asju. See tuleb täitsa üllatusena mulle. Ja ma arvan, et niisugune loodusraamatute valik võiks üldse suveks olla täitsa vaikselt kuskile kapinurka või kapi peale pandud, sest noh, kuna sa seal õues ikka kolad ja vaatad, mis seal kasvab. Ja see raamat on nüüd küll säherdune, et noh, ma nüüd ei tea, kui hea teda kaasas kanda on, aga mis sellest, vaatad siit mõned asjad järele, jätad mõned pildid, asjad meelde, mõned taimed ja katsud neid leida. Noh, harilik porss, oled sa harilikku porssa trehvanud lihtsalt kuskil? Porsisuppi ma tean, aga harilikku porssa vat ei tea. Seda porssa ei topita eriti supi sisse, seda hoopis väidetavalt vanasti olla õlle ja kalja sisse pandud, kui veel humalat ei tuntud või midagi säherdust. Ma ei tea, seda ma ei ole siit koha pealt lugenud, aga nii on mulle kuskilt meelde jäänud, kuigi humalast on siin ka juttu. Minu meelest vahva on siin juures veel see, et ta ei ole niisugune noh, ütleme, paduteaduslik või ainult niisugust hästi kindlalt piiritletud juttu ajav raamat. Ei, kaugel sellest, siin on mõnusasti sees rahvaluule tükikesi ja pärimust ja ka täitsa häid nõuandeid, mida päriselt ühe või teise asjaga teha saab ja ka neid asju, mida on antud taimega tehtud siin või sealpool muu ilmas ja teistes maades meile lähemal või kaugemal, kus need asjad siis vähegi kasvavad. Ma nüüd muidugi ei väidaks selle raamatu põhjal, et Eesti loodusest nüüd kohe mõnusasti metsikul kujul kõhu täitsa täis saab, aga sihukest värki, mida nagu päris toidule lisada, on siin täitsa ohtrasti ja põnevamaks saab oma asjakesi siin küll teha neid, mida sa nii ehk teisiti teeksid. Jah, mulle endale on meeldinud kalambuure teha igasugustest erinevatest siis taimedest. Noh, nurmenukust siis nurmenukker ja siis, kui ma seda siis jagasin, siis kirjutas mulle kohe nurmenukkude uurimisega tegelev siis, ma ei tea, institutsioon või tähendab, kes siis palus, et kas ma oleksin nõus 100 erinevat nurmenukku siis märkama ja üles tähendama ja siis ma ei ole neile veel vastanud, sest et nurmenuku aeg vist on läbi juba praegu, aga ja noh, kus ma neid otsima niimoodi lähen, aga nurmenukk on ju ka selline asi, mis süüa sünnib. Nii et ja noh, eks neid selliseid taimekalambuuri, noh, sõnajalast on sõnajalga otsida ja sõnajalast siis on ju kalambuure on, ma ei tea, kas sul on ka tehtud sõjajalg
sõna ajal. Sõja ajal mul kunagi oli vist ühes raamatus oli Sõnajala õiest oli sõjajala põis tehtud, kui ma õigesti mäletan. Jah, ega siin praegu on hulgaliselt inimesi, kes on sõjajalust ära tulnud, et siis sama hästi sõnajalust ära tulla või oleme me kõik sõnajalus või on sõna meil jalus. Aga jälle, läksime me omadega rappa, aga rappa just, et rääkideski nendest taimedest, siis taime nime komisjon on üks tore asi, mida jälgida, et Facebookis olen jälginud siis Toomas Kukke, kes siis on selle komisjoni kas esimees või ajakirja Eesti Loodus siis peatoimetaja, aga tema siis alati jagab, kui on see komisjon jälle kokku tulnud, jagab neid toredamaid siis nimesid, mida on pandud siis Eesti taimedele. Oi, see on üks toredamaid institutsioone, nagu see, kui juba nurmenukkudel on oma institutsioon, siis no taimenimedest rääkimata. Nemad on ikka üks vaimukamaid, tuleb tunnistada tõesti, et nende loomingut tasub jälgida, sest nii lõbusaid taimenimesid kui eesti keeles vaevalt, et kusagil väga palju on. Jah, eks paljud ilmselt olegi selles raamatus siis ka, et ma pärast uurin seda raamatut isegi, et see on jaa, taskus muidugi ja loodusraamatutest oli ju juttu, ma panin ühe veel taskusse, see on pargi ja aialindude taskugiid. See on niisugune hästi mõnus asi, mille tõesti saab taskusse panna, et tuleb vastu lind, võtad raamatu, vaatad, ahaa, tere kädlik näiteks. Seda siin nüüd kirjas ei seisa, milline neist lindudest või kelline neist lindudest süüa kõlbab, sest need ei ole looduslikud toidulinnud, vaid need on pargi ja aia linnud. Küll aga on kirjas, mida nad ise söövad, näiteks käblik sööb putukaid, ämblikke ja limuseid, talvel ka marju ja seemneid. Väga hea toidusedel. Mina kasutan lindude identifitseerimiseks on selline äpp nagu Siuts ja siis mitte välimuse järgi, aga hääle järgi, et kui mingi lind laulab, siis paned selle äppi tööle ja siis ta identifitseerib siis selle linnu laulu järgi ära, mis linnuga tegemist võib olla. Jaa, siin on ka üritatud kirja panna, nagu tõlkida lindude keelt eesti keelde, et siin on sellised klik-klik-klik-klik-klik ja või siis on lihtsalt öeldud, et laul on ühtlane mulin, nagu jutustaks mõnd lugu ja kestab 2-10 sekundit. See on väga hea, kui loo saab jutustatud 2-10 sekundiga ja peale selle on veel ühtlane mulin. Igatahes soovitan pargi ja aialindusid ka. Jaa, aga minna siis Eesti looduslike toidutaimede pealt üle järgmise soovitusega. See on siis Eesti kõnekäänud, mille on siis koostanud Asta Õim ja see on Kirjandusmuuseumi välja antud raamat siis, mis sisaldab siis üle 150 000 fraseologismi ja siis kõnekäänu ja folkloore.ee on ka selline hea leht, kus saab siis neid asju uurida ja vaadata, aga jah, et see kõnekäänu raamat on siis... Folkloore tuleks siis tõlkida eesti keelde nagu folklora või? No lora, jah. Tegelikult õige ta ongi sellepärast, et mis need kõnekäänud muud ongi kui üks selline ropp lora, kui nüüd võib öelda, et eestlane on väga roppu suuga olnud ja ma ei tea, kas on ka, aga siin ikka paljud enamus nendest, mis on kokku kogutud, panevad ikka nõrganärvilisema inimese punastama, ütleme niimoodi. Et kes mind sotsiaalmeedias on jälginud ja jälgib, siis ma olen ikkagi 2 aasta jooksul väga palju ka jaganud sellest raamatust, mitte nüüd ainult sellest, et neid kõnekäänu raamatuid on 2 välja antud ja nüüd sellel suvel just ilmus ka 3. kõnekäänu raamat, seda mul veel ei ole, aga 2 suve on ta mul siis selline suve lugemise raamat olnud ja siit mõned sellised lemmikud, siin neid lemmikuid on väga palju, aga ma siin 2-3 toon näiteks, vaatame, kas arvad ära, mis tähendab. Õpib laterna posti all ladina keelt. Mida võib tähendada? See on siis kurameerima, armu suhtes olema. Nii, siis sina siin, aga ema otsib sind kulbiga solgi ämbrist taga. See on siis hulkumise kohta, ringi hulkumise kohta. Ja siis näiteks, et ega see võikarp pole, et väheneb.
see on siis suguelust keeldumise korral. Nii et siin on selliseid ütlemisi ja noh, nuputamist on küll ja veel, et see on väga hea selline suvine, kui on suguvõsa kokkutulek või juubel või et väga hea on teha sellist viktoriini selliste kõnekäändude siis arvalt, et ega enamalt ära ei arvata, et olen ise proovinud. Näha on, et kui sinu käes on siin siuke 1/3, siis jätkub nendest asjadest ikka päris mitmeks suveks. Aga sa mõtle, kui palju suvesid ja talvi ja kevadeid ja sügiseid on seda kõike leiutatud ja kokku ehitatud. Aga mis neil muud teha oligi sellel ajal, kui ju talvel, ega siis kui ju heina teha ei saanud ja rehte peksta, siis oldigi ju ja toidutaimi süüa on ju, siis istutigi ju seal toas peeruvalgel ja siis sajatati ja parastati üksteist ja ropendati, eks, et. Ja kellelgi pidi see kõik kuidagi meelde jääma. Vot see on huvitav tõesti, sest et kõike seda ju kokku koguda ja Asta Õim siis on pälvis minu arust ka folkloori auhinna, et noh, kõik see raamatuks teha, see on ju jumal, ma ei tea, mitmekümne aasta töö, ilmselt elutöö. Ja igatahes jah, et need tänapäevased kõnekäänud, ma ei tea, võib-olla siis kunagi aastate pärast, aastakümnete, sadade pärast, et see keel, kuidas meie praegu räägime siin üksteisega, siis talletub ilmselt juba internetti, aga vot seda ma ei tea, kes need kõik kunagi üles täheldas ja kuidagi nad on meieni ju jõudnud, et. Jah, just see kirjapanemise eelne aeg on ikka ses mõttes täitsa, ma ei tahan öelda mõistetamatu, aga täiesti teine maailm, ses mõttes, et sa pidid ikka päris palju kordi seda ühte asja kuulma ja kasutama, et see nagu järgmisele põlvkonnale rahulikult edasi anda. Et praegu on nõnda, et tuleb mingi mõte, eks ole, viskad selle kuskile maailmakõiksusse ülesse või läheb ta sul trükki või nõnda, et ta on kuskil salves. Võib-olla sul endal ei ole seda nädala pärast enam salves, pilves või pilvestama on mingisugune termin olemas või? Vot see veel ei ole, aga näed, nüüd on. Helipilvestus ja nii edasi. Et endal võib meelest ära minna, et sa võib-olla ise ei oskagi seda lapsele edasi rääkida ja ta tegelikult sinu leiutatud asjaga kohtub hoopis kusagil täiesti mujal või kellegi 16. kaudu. Jah. Aga mõtlengi, et siin ees on väga hästi ära seletatud tegelikult ka, kust need sõnad on tulnud ja kuidas ja kõik, et mina olen seda 2 aastat olen nüüd suvel, mitte suviti ainult, aga ekseldanud, võtad jälle ühe koha pealt lahti. Noh, nagu ma olen siin rääkinud, eelmises saates ka rääkisin, et mulle see lühivorm meeldib väga, siis täpselt see on jälle selline, et noh, sa ei võta ju algusest peale ja ei hakka lugema, et võtad jälle lahti, iga päev võtad näiteks ühe koha pealt lahti ja õpid uue kõnekäänu ja käid ja sajatad ja räägid nii, nagu inimesed ei saa aru, mida sa üldse mõtledki. Jah, ja näiteks kui ma nüüd sellele raamatule otsa vaatan ja taas mõtlen selle peale, et teda on praeguse seisuga 3 köidet, aga eks neid kõnekäände tuleb ju juurde. Et selle koha pealt tuleb nüüd küll vaadata, et kas see on e-raamatuna ka olemas, sest jube mugav oleks, kui see materjal oleks niimoodi telefoniga kaasas. Vot, no seal folklore.ee sellel lehel tegelikult on, aga sealt sa pead jälle teadma, mida otsida, et siin on lihtsalt, et teed lahti ja on, aga jah, ei, tegelikult folklore.ee ongi ju selline leht, kus tegelikult saabki neid kõiki asju vaadata siis. Seda kaasas, see käekotiraamat ei ole. Ei ole, see on seljakotiraamat. Olgu, aga liigume edasi siis, mis sul järgmiseks soovituseks on valitud siin? Et ega seni on niisugune suhteliselt kange kraam olnud, sest tead, loodus ja rahvatarkused, see ei ole iga päev ja igaühele. Ja igaühele see ei ole tõesti. Seda tuleb vähehaaval võtta, see on tarkade inimeste kraam ja nii edasi, aga ma võtsin kaasa ühe põneviku või kriminulli, mis minu arvates on tõepoolest hea. Tohutult ilmub kriminulle, aga harva ilmub midagi sellist, mis paneb tõsiselt kulmu kergitama ja ütlema, et ohoo, seda võiks nüüd tõesti lugeda. Kui keegi kavatseb lugeda ainult ühe põneviku sel suvel, siis ma arvan, et Horovitsi Minu harakamõrvad ja Pargilind harakas on siin ka sees. On raudselt hea kandidaat, üsna mitmel põhjusel.
autor on niisugune põnev tegelane, kes on kirjutanud suure hunniku säärduste vahvate telesarjade nagu Midsommari mõrvad ja Poirot osadest ja tervenisti viimastel aastatel ka meil jooksnud suurepärasest Briti sarjast Foyle'i sõda. Ja veel terve hulga muid asju, aga autor autoriks, mis raamatu põnevaks teeb, on see, et esiteks mulle meeldivad hästi kirjutatud raamatud raamatutest. Ja siin on tegelikult nagu 2 raamatut. See raamat hakkab pihta, on umbes 2 lehekülge seda raamatut number 1 ja siis hakkab pihta raamat number 2, mis kestab üle poole sellest raamatust. Selle raamatu sees on raamat, millel ei ole lõppu ja siis läheb nagu see raamat number 1 edasi, et miks ei ole sellel seni loetud raamatul lõppu. Ja siis selgub, et kõige selle asja taga on veel hoopis 3. ja 4. lugu. Ja ta on kuidagi nii kavalalt kokku viidud ja nii paljude viidete ja vihjetega, et kui vähegi on säherdust, eriti just klassikaliste Briti krimkade alast lugemust, siis alates isiku ja kohanimedest kogu aeg tuleb jube palju midagi tuttavat ette, aga sa ei sõlmi seda oma peas ära. Et lõpus hakkad mõtlema, et kas see tõesti on võimalik kuidagi kokku sõlmida ja see ongi nii palju erinevaid tasandeid, et lõpuks, kui ma ta läbi sain, siis see tunne oli sootuks teistsugune, kui et sa oled lihtsalt mingit lahedat põnevuslugu lugenud, eks ole, tõmmanud ajuvahe puhtamaks ja siis on ta sul kohe ka meelest läinud, nii et põhimõtteliselt võid paari kuu pärast uuesti lugeda, kui tahad, või siis mitte. Nii et minu meelest on ta hästi algupärane ja teistmoodi asi, et kui nüüd keegi, kes põnevikke ei loe, tahaks üht head põnevikku lugeda, siis võtke need Harakamõrvad ette ja muidugi ma ei saa garanteerida, aga ma usun, et see pakub ägeda elamuse. Vaat minule see žanr on võõras, aga võib-olla siit lähemegi siis järgmise žanri juurde, siis, mida mina siis loen põnevike asemel pigem, aga kuna sa nüüd soovitasid, et kui üks põnevik läbi lugeda, siis võib-olla ma isegi võtan selle suvel ette. Võta jah. Et ma põnevike fänn olen olnud küll, aga ma vaatan põnevussarju ja mulle need põnevusraamatud on kuidagi tahaplaanile jäänud, et ma loen luulet hästi palju. Kindlasti sina oled ju ka luulet lugenud palju oma elu jooksul ja ilmselt loed veelgi, aga minul on see asi, et ma ei ole tõlkeluulet üldse lugenud, et valisin siis William Butler Yeatsi, mis on siis kakskeelne ja mille on tõlkinud Märt Väljataga. Ja mõned luuletused on siin ka Ants Orase tõlgitud, kes on üks minu lemmikumatest tõlkijatest siis ja tõlkeluulega on jah see asi, et kui ma luule lugemist alustasin, see ei olnudki nii väga ammu, et ma ei ole luule sees kasvanud, olles isegi Jõgevalt ju pärit nagu Betty Alvergi, siis mina avastasin luule alles 9 aastat tagasi enda jaoks ja jäin muidugi kohe sinna 20. sajandi Eesti luulesse kinni. Nii sajandi alguse luulesse ja kõik, mis oli enne 21. sajandit siis. Uuemat, värskemat luulet ma ei olegi lugenud ja nüüd ma mõtlesin, et ma teen siis algust tõlkeluule lugemisega suvel, miks ka mitte. Ja siin on kuna siin on ingliskeelne tekst kõrval, siis saab kohe võrrelda seda tõlkimist ja ma valisin siit ühe luuletusega välja, millel on väga hästi on tõlgitud näiteks Seisin ma luhal ääres jõe. Et väga andekalt, et riim kokku läheks. Lause ongi kord armsam, aga seisin ma luhal ääres jõe, mõlale ta toetas siis lumivalge käe. Aga riimi huvides siis on väga keeleliselt huvitavalt lahendatud, siis Märt Väljataga on lahendanud selle tõlke ja üldse mulle kuidagi see Yeats, nii palju, kui ma teda olen nüüd siin siis uurinud,
tema luule on täpselt selline, mis mulle sobib. Ehk mis on siis selline natuke salapärane, natuke hingeline, natuke nukker, lüüriline ja ma ei tea, kui palju sina Yeatsiga kursis oled? Ma inglise keeles olen teda kunagi päris palju lugenud, aga neid eestikeelseid tõlkeid pigem pisteliselt. Eks selle luule tõlkimisega ongi ju too põnev asi, et ta on suuresti ümberkirjutamine. Need võivad olla väga head luuletused, mis on ümber kirjutatud. See peaks olema põhimõtteliselt ikkagi, see peaks olema luuletaja tõlgitud ja sellise luuletaja, kes on tõlgitava autoriga väga samal lainel, vähemasti tõlkimise ajal. Kes ei võta üle siis oma tõlkega ja ei tee sellest täiesti uut luulet. Aga samas on täiesti võimalik saada mitu väga head ja väga erinevat tõlget ühest ja samast luuletusest, kui erinevad tõlkijad, erinevad autorid, erinevad luuletajad seda teevad, eks. Et see on üks põnev teema. Mul on tihti tundunud, et paremate luuletõlgete puhul, et seal peaks autori nimega võrdväärselt seisma kaane peal ka tõlkija nimi, et see ongi näiteks, et see on Välja taga Yeats ja teine raamat on näiteks Orase Yeats, eks, ja niimoodi tulekski neisse suhtuda. Ja mis on, Baudelairil on ju ka Kurja lilli on tõlkinud siis Kurja lillet siis ja on Kurja õiet, siis üks on siis tõlgitud. Õnnepalu tõlge, siis Hirve tõlge, siis vanast ajast vist Sanga tõlkeid. Ja neid on ka erinevaid ja erinevaid. Ja tegelikult igas korralikus keeles suurematest klassikalistest tekstidest peakski olema mitu tõlget, eriti eesti keeles, mis on, ütleme, selle viimase sajandi sees nii kõvasti arenenud ja muutunud, et ütleme mõned tõlked, mis on tehtud, rääkimata 100 aastat tagasi, aga ka 50 aastat tagasi, on mingit pidi, ma ei ütle, et nad on halvad, aga nad on väga, väga oma aja peeglid ja mitte niivõrd tõlgitava peeglid, et võiks peegeldada tõlgitavat ka meie ajas. Ja siis on meil niisugused vahvad asjad, nagu ütleme, mõni aeg tagasi ilmunud Lawrence Ferlinghetti Coney Island of the Mind, kas ta oli Meelelunapark või kuidas see eesti keelde ümber sai pandud, mille Peeter Sauter tõlkis ühe hooga ja terve luuleraamatu. Seda on üldiselt suhteliselt harva, harilikult, eks ole, tõlgitakse mingi valimik autorilt, aga et lihtsalt võetakse üks luuleraamat, tõsi küll väga klassikaline 20. sajandi teise poole puhas Ameerika luuleklassika, eks. Ja siis on selline ühe autori tõlge, mis on väga kihvt tõlge. Ma olen täitsa kindel, et sedasama teksti on võimalik ka täitsa teistmoodi tõlkida. Aga see mingi Ferlinghetti on seal siiski täiesti olemas, kuigi samas on kõrval ka Sauter. Ma ei ütle, et see üldse halb oleks. Sest kui nii võtta, siis igasugune kultuur, igasugune kunsti- või kirjandusteos on tegelikult tõlge millestki varem olnust või kusagil mujal olnust. Ainult et üldiselt häbematu autor paneb sinna tuimalt oma nime peale. Ja saati veel selline väike Eesti kultuur, millest suur osa ongi tõlge mingisugusest muust asjast selleks, et see kultuur siin oma hoo käima saaks. Nii et ega siin midagi nagu ei saa ütelda, et see oleks kuidagi häbiväärne või halb või paha. Kui võtab mingi elementaarse näite, nagu ma ei tea, mingi klaverimäng, eks ole, siis selleks, et sa saaksid ise midagi üldse looma hakata, pead sa eelnevalt kõvasti harjutama ja mängima teiste tehtud asju, eks ole, et niisugune imiteerimine ja järele tegemine, alates, ma ei tea, kõndima ja rääkima õppimisest see on nii inimese kui kultuuri kasvamise loomulik osa ja selles mõttes me kõik kogu aeg tõlgime midagi. Et ma vaidlen vastu neile, kes väidavad, et luulet ei saa ega ei tohi üldse tõlkida, et tegelikult saab ja peab ja see on igavesti vahva. Jah, võt kalambuuriga on ju selline asi, mis ongi ka, et kus on kordused, kogu aeg on kordused sees, on olnud üks põlvkond ja kui inimesel keelemasin juba ju töötab, siis see on täiesti ootuspärane, et tekivad ühesugused leiud aga võt kalambuur on küll selline asi, mida tõlkida minu arust ei saa. See on selline tõlkimatu vorm. Väga keelekeskne. Aga luule kindlasti, sest et aga jah, nagu sa ütlesid, siis peab olema väga autorit tundev tõlkija,
sest et noh, tõesti, kui sa lihtsalt selle ümber tõlgid ilma autori sisse ja autori ka hingelaadi sisse, siis minemata, et siis noh, sellisel otsetõlkel ei ole ju mõtet, aga ma ei tea, vot ma ütlengi, et ma hakkan seda tõlkeluulet nüüd avastama suvel, et siis võib-olla sügisel kokku saame ja siis ma saan sulle rääkida, mida ma kõike avastanud olen. Igatahes sellega see on ilus mõte, millega suvele vastu minna või noh, mis enam vastu, millega selle mõtte ja suvega üheskoos edasi minna. Selle luule tõlkimisega mul tuleb veel meelde, oli kunagi üks tore naljalugu sellest, kuidas soomlane ja rootslane läksid omavahel tõsiselt vaidlema, et kummal on ilusam keel. Ja kutsuti siis inglane kohtunikuks ja inglane ütles, okei, tõlkige ära need Shelly read, oli vist Shelly, et Island, Grassy Island's bride. No soomlane tõlkis saari, Heinesaaren, Morsian. Rootslane tõlkis ööns möö. Jah. Aga milline oli otsus, seda ma ei tea. Jaa, ma siia lõpetuseks tegelikult tahtsin veel võib-olla meil küll väiksemaid raamatuhuvilisi meie saadet veel ei vaata, aga kindlasti meie raamatusaate vaatajatel on lapsed, et võib-olla selline suve soovitus siis lastele ka, et 100 rahva lood oli vanasti selline sari, et selles sarjas on veel palju huvitavat ja raamatukogust kindlasti saab leida, sest et poes, ma ei tea, võib-olla raamatukoist või kuskilt. Vana raamatupoodidest, antikvariaatidest ikka leiab. Selle ma hankisingi sealt, et miks mitte siis Ukrainale mõeldes siis Ukraina muinasjutte lugeda. Igatahes, ole sa tänatud. Jah, head suve!